Кадетсен шкулне каллех ҫӗнӗ ят парасшӑн. Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫу уйӑхӗнчен ӑна Кочетов ячӗллӗ кадетсен корпусӗ теме пуҫлӗҫ. Кадет шкулӗн ҫурчӗ те улшӑнмалла. Ҫӗнӗ корпуспа икӗ общежити тӑвӗҫ. Шкулта 400 яхӑн вырӑн пулмалла. Общежитисенче вара 150 тата 250 вырӑн пулӗ. Ҫак корпус Чӑвашри кадетсене ҫар хӗсметне хатӗрлӗ, аслӑ шкулсене кӗме пулӑшӗ. Ҫӗнӗ ҫурта Эгер бульварӗнче лартӗҫ.